Быйылғы йәй эҫе һәм ҡоро килә. Белгестәр шундай күҙаллауҙар еткерә. Республикала был уңайҙан яңғынға ҡаршы айырым тәртип индерелде. Яҙҙың ҡоро һәм эҫе килеүенең сәбәптәре нимәлә аш хаҡта һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы география фәндәре кандидаты Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты доценты Зәкирә Латыпова. Һаумыһығыҙ, Зәкирә Бәҙретдиновна. Һаумыһығыҙ. Зәкирә Бәҙретдиновна, инде нисә йыл рәттән апрелдә эҫе һәм ҡоро һауа торошон күҙәтәбеҙ. Ул хәҙер беҙҙең өсөн ғәҙәтигә әйләндеме? Мына беҙ беренсе тапҡыр ғына һөйләшмәйбеҙ бит инде эфирҙа ул турала. Шуға күрә ул хәҙер мына йыл һайын март аҙағында Рәсәйҙең гидромет үҙәге шу вегетацион ваҡыт өсөн көн торошон, һауа торошон алдан әйтергә тип тырыша инде. Шулай ҙа ул бит ул мына көн торошон, һауа торошон дөрөҫ кенә әйтеп әйтеү бик ҡыйын хәл. Мөмкин дә түгел, асыҡ ҡына әйтеп әйтергә. Мына шул гидромет үҙәктең директоры етәксеһе Вильфанд әйтеүенсә, уның фекере буйынса, мына 2 аҙна, уна шул алдан прогноз әйтеү, ул 33% ҡына дөрөҫ була. Мына яҡыныраҡ мәғлүмәттәр 2 аҙнаға мөмкин әйтергә, тағы ла яҡынырағы 1 аҙнаға, 7 көнгә, иң дөрөҫөрәге 2 көн алдан. Шуға күрә уны киләһе йылдарда апрель нисек килерен беҙ әйтә алмайбыҙ. Беренсекте әйтә алмайбыҙ. Сөнки атмосфера бит ул шундай ойошма тип әйтергә була инде. Анда бит шундай күп хәрәкәт бара, тәртипһеҙ, шундай хаотичный тип әйтелә инде урысса бит. Мына шуға күрә лә мына шул атмосфераны күҙәтеп, һауа массаларын күҙәтеп, уларҙың хәрәкәтен, аларҙың тиҙлеген белеп, шуларҙың тиҙлегенә ҡарап, ниндәй йүнәлештә хәрәкәт итеүен белеп, ярар әле хәҙер компьютерҙар бар, бөтөн гидрометия үҙәктәр шул компьютерларға тоташтырылған, бит инде берҙәм селтәр, улар ҡарап, әҙерәк әйтә алалар. Элек бит ундай мөмкинселек тә юҡ ине. Һынамыштар тап килмәй тиҙәр хәҙер. Һынамыштар беренсектә тап килмәй. Шуға мына алдан әйтергә лә ҡурҡыныс. Мына быйылғы йылда бит инде халыҡтың шундай паникаһы күтәрелгән, ныҡ эҫе йәй була икән тип. Мына ул белгестәр әйтеүенсә, ана шул әлеге баяғы шул вегетацион осорға әйтелгән прогноз буйынса, бик ҡурҡыныс хәл көтөлмәй йәйгелеккә. Бына бында эҫе һәм ҡоро тигәнде лә аңлатмай биреп китергә кәрәк. Эҫе көтөләме, әллә ҡоро йәй көтөләме? Ҡоро булырмы? Мына эҫе менән ҡоро улар бит синоним түгел. Эҫе ул температураны аңлата, ә ҡоро ул дымлылыҡты аңлата. Шуға күрә температураны айырым ҡарарға кәрәк, ә дымлылыҡты айырым ҡарарға кәрәк. Мына шул вегетацион осорҙың прогнозы буйынса апрель мына тура килде, мәҫәлән. Апрель шулай иртә йылы булырға тейеш ине. Мына шулай булды бит сынапта. Кешеләр уже сиснеп йөрөй башланылар бит инде. Һәм мына яуым төшө буйынса температура шул урта күп йыллыҡ температураның урта температуранан юғарыраҡ булырға тейеш ине. Сынапта шулай булды. Мына майға, мәҫәлән, һауа температура бик эҫе булмай тип әйтәләр инде. Дымлылыҡ, яуым төшөм күберәк булырға тейеш. Ундай осраҡта былтырғы йыл менән сағыштыралар. Июнь, мына беҙ хәҙер ҡарап китәйек инде, беҙ күберәк шул вегетацион осор ҡыҙыҡһындыра бит инде бит. Мына июнь температура буйынса әҙерәк кенә ҙур юғарыраҡ булырға тейеш, ямғырҙар күберәк булырға тейеш тип һанала. Тимәк, ҡоро булмай. Ҡоро булмаҫҡа тейеш тип әйе. Шунан һуң июльдә температура нормаға ҡарағанда юғарыраҡ булырға тейеш, яуым төшөм әҙерәк булырға тейеш тип әйтәләр инде. Августта ла температура ҙур юғарыраҡ, яуым төшөм әҙерәк була тип. Мына сентябрь былтыр бит инде 4-нсе йәй айы кеүек булғайны бит инде, шундай йылы, ҡоро булды бит инде. Быйыл да сентябрҙе йылы вәғәҙә итәләр, әммә ләкин ямғырҙар былтырға ҡарағанда күберәк булырға тейеш тиҙәр. Әгәр дә шулай булһа, шунан тагын бер иҫкәртмәне әйтергә кәрәк. Мына элек бит инде мына глобаль йылыныу тигән мәғәнә юҡ ине, төшөнсә юҡ ине бит. Шунан хәҙер шул глобаль йылыныу төшөнсәһен иҫәпкә алып, хәҙер мына температураны алдан әйтһәләр, әгәр дә инде мына һуңғы 2 йыл эсендә шул иҫәпкә алынған глобаль йылыныуҙың мына һуңғы 100 йыл эсендә ер үҫтендәге һауаның температураһы
1 градуска күтәрелде бит инде бит. Менә шуны исәпкә алып ханайдар. Шуга әйтелә инде менә 19-нчы, менә 20-нчы еллардан норма дигәнебез шуга бәйле инде. Норма шуга бәйләнгән. Әгәр дә инде шуны исәпкә алмаган булгалар, ул ысынлап та нык зур күренер ине. Ә уны исәпкә алгас, менә әдәрәк ул тигез нитә инде. Закир Бәдретдинова, бына норманан нисәләр градуска күбрәк булуы көтелә дип әйтәһегез дә. Ә бына Ырымбур өлкәһендә, Курган өлкәһендә күзәткән ташкындар, ул тап ошо норманан күпмәгәлер югарырак булганга температура булдымы? Бу күренешләрнең сәбәбе нимәлә? Менә хәзер ул ошо бөтен һаваның менә һава торышын караганда ла, климаттың үзгәрүен караганда ла, анда бер генә сәбәпте әйтеп булмай беренчектә. Анда сәбәпләр бер, анда сәбәпләр күп. Беренчедән менә шул глобаль йылыну дип әйтәбез, ул глобаль йылыну ул хәзер уже сәбәп түгел, күренеш дип әйтелә бит инде бит ханала. Чөнки йылыну булгач ул күренешкә әйләнде. Шуннан һуң ул күренештән глобаль йылынуның үзенең сәбәпләре бит инде. Беренчедән шу парник эффекты бит инде бит. Ул парник эффекты нименән килеп сыга? Әлеге бая кешенең эшмәкәрлегенән, парник газдар, һава, теге һау пары йыелып, йөрөстен каплап, улар бит инде үткәрмәй, шуга күрә ныграк йылына йөрөсте бит инде. Менә ул беренче сәбәбе. Шуннан һуң икенче сәбәбе күп белгечләр, мәсәлән, аның кояштың активлыгынан менә дә бәйләйдер бит инде. Ә менә кояштың активлыгы ул менә үткән бер тапшыру дип әйткән инде. Менә 24-25 елда кояш активлыгының кульминациясы була дип. Максималь күрсәткечләре булырга тиеш дип. Шуннан һуң ысынлап та ул кояш активлыгы, уның кояштың шу активлыгы 22 еллык циклга буйсына, ә шул 22 еллык циклсында тагын 11 еллык цикл бар. Менә шул ул менә ысынлап та 24 елда иң югары, 23 елда тагылай югарак булырга тиеш панала инде бит. Әмма ләкин ул менә кояш активлыгы температурага тураннан-тура йогынтыя һәнмәй. Ул күбрәк менә безнең аномаль күренешләргә, ураган, ана шул давыл, смерть, шундайдарга йогынтыя күбрәк. Менә шул Демәк, кояштың актив булганы, ул беренчектә температураның югары булганны йогынтыя һәм киресенчә бына шундай ташкын башка галәмәтләргә. Менә беренчектә яһмай дип булмай, но нык тураннан-тура яһмай. Тураннан-тура яһмай, ул күбрәк ана шул аномаль һава, шул атмосфера күренешләргә, шул смерть, давыл һәм башкаларга ныграк йогынтыя. Ә менә шул ысынлап та бит менә күзәтү белән сәбитне күренеп тора. 23-24 елда кояш активлыгы югары, ә менә бездә бөрәсендә булмаган хәлдәр булып ята бит инде хәзер. Ана шул теге һава баса бөтен йөрде бит инде. Ташкын я булмаһа берничә айлык норманы тутырган явындар һәм башка барһы кояштың әвдемлегенә бәйле цикл дип әйттегез. Демәк, бу күренеш шулай кабатлана торган күренеш. Ул кабатлана торган күренеш. Менә 25 елдан һуң һава торышының әдерәк кәми бара димәк. Унда шул нидән кояш әвдемлегенең кульминациясыннан һуң ул әдерәк уже әдәя башлый бит инде. Улар әкренләп яйлап докторга тиештәр. Шуннан һуң менә бөтен күренешләрдә менә без бит инде гел әйтәбез бит инде. Менә табигать ул үзенең кануннарына рәвешле яшәй. Уны берничә дә үзгәртеп булмай, туктатып булмай. Кешенең эшмәкәрлеге йогынтыя, әмма ул тиклем түгел димәк. Вот, юк, яһай ул. Менә кеше бит инде уны беренчектә исәпкә алмай. Менә шунда безнең бәлә. Безнең бәлә шунда. Кеше үзен шунда көчле дип һанай, табигатьтән көчлерәк дип. Ул менә табигать менә һубаса кеше бер миләшә алмай бит. Баса, беренчектә уны туктата алмай. Менә моны бит алдан белеп, менә шул әгәр дә шул табигатьтән кануннарын кеше үзенең эшмәкәрлегендә исәпкә алса, шул ук менә парник газларның куллануы әйтә. Хәзер менә бит инде бик таралган мәгънә энергия бирегәүче технологиялар дип яшел энергетика шулай. Ана шуны үстерһә, ул вакытта без әдерәк исмәһәм унан бик менә тураннан-тура анда зыян күрмәс инек.
кишек. Шунан битне мына шул кояштың әүдемлегеннән башка мына шул кайһылыр ердә дамбалары емерелә бит инде. Ул әлеге баягыла кешенең бит инде ул хуҗаһыҙлыгынан килеп сыга. Ул дамбалар ничәләр ел буе искергән бит инде, какшаган. Шунан һуң бит инде кар эри башлай. Шунан һуң күп итеп кар эри, һыудың көсө арта бара бит инде, дамбаларның көсө итмәй. Мына тагыла бит инде бер бәлә килеп сыга. Шуга нидән мына кеше әгәр дә шул табигатьнең закондарын, канундарын нитеп өйрәнеп, шуларды үзенең тормышында, эшмәкәрлегендә исәпкә алса, без андай ук казалап кисермәс инек кешелек. Шунан мына һуңгы вакытта бер тапшыруда мен әйтә башлагайным инде, ул Эль-Ниньо дигән бер күренеш бар дип. Мына ул да бит инде мына табигатьнең күренеше. Мына бар бит инде мына безнең океандарда агымдар бар, бит, ел агымдар, һыу агымдар бар, бит. Бу Эль-Ниньоны агым дип әйтеп булмай. Ул мына феномен, ул табигать феномены сынап та. Мына ул Эль-Ниньо урнашкан жердә, хөкем иткән жердә, ул мына Көньяк Американың көнбайыш ярдарында, Перу, Чили булган шулында илдер иргәндә бит инде, ул Тымык океанның көннән сыгыш ярында бит инде. Бергәп караһаң, географиктан караганда безгә бөтенләй дә йогынты юктыр һәм шулай. Шулай һымак, әйе. Бит инде ул Ер шарында ул бөтенләй бер Ер түңәрәк, бөтенләй бәйләнгән, ул алыс булуына карамастан, мына шулның мына 2-7 ел һайын уның үзгәреп тора. Уның тәртибе шул Эль-Ниньоның. Аның бар Эль-Ниньо дигәне, Ла-Нинья дигәне, Ла-Нинья дигәне һуык өлеше, Эль-Ниньо йылы. Мана Ла-Ниньяның урынына 23 елга тиклем 3-4 ел Ла-Нинья булган. Анда бер ниндә дә бәләләр булмаган. Шуннан һуң мана 23 елның уртаһында шул Ла-Нинья урынына килде Эль-Ниньо. Шуннан һуң ул нимәне аңлата ул? Шул экваториаль һәм урта шул тропик киңлектәрдә Тымык океандың өскө катламында һыудың температураһы күтәрелә. Ул һыудың температураһы күтәрелгәс бит инде ул бөтен нәмә үзгәрә башлай. Шуңа күрә ул шул Эль-Ниньола мана шул кояштың әүдемлеге кебек бөтә табигать күренешләренә ялган тайгай. Ул шулай бер ямгырдар булырга мөмкин, я кыш һук булырга мөмкин, яки эфе булырга мөмкин. Мана шул уны лабиринтта үзгәртеп булмай бит инде. Бары тик яраклашырга. Яраклашырга. Мына 23 елдан елына башланы бит инде, бит. Ошаң мына океан менән ердең йылыну вакыты бит төрлесе. Океан тизрәк ялына, ер озаграк ялына бит. Мына шуга күрә, мына шуны исәпкә алһак, әгәр дә былтыр океан йылына башланы бит инде, ул яйлап, хәзер мына ер йылынып, уның ана шу кульминацияһы быел булырга тиеш 24 елда. Шуның менән бәйле рәвештә, шуга хәзер мына бөтәһелә күп ердә күп фикерләр бар инде. 24 ел иң нык мына бөтен метеорологик күзәтүләр алып барган вакыт исендә иң нык эфе яй булырга тиеш дип. Ул шуның менән бәйләнгән. Эфе була, әмма кары булмай. Иң мөһиме шуларның берсе. Шулай бит. Шулай булырга тиеш. Белгечләр әйтүенчә шулай булырга тиеш. Рәхмәт, Закир Бәдретдин, әңгәмәгез һәм ентекле аңлатуыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, география фәннәре кандидаты Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты доценты Закирия Латыпова белән үзгәрешсән табигать күренешләре турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.